إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد, уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга весет ду Делах кхерарца. Делах кхераре кхайкхарца, хӀунда аьлча АллахӀ Дала джалла шаънуху боху дера, баккъалла АллахӀ Дела Шех кхерчаьрций а, дика хилчаьрций а цхьаьна боху, Дала царех дойла вай. Сурат Къаф дӀадолуш хьан Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ق والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. Вай ма хаьара, Къуръан чохь Къаф, Алиф, Лам, Мим бохучу дешан маьӀнаш кхоччуш вайна ца хаьа дера, и Ӏададитана Дала биъна болу дуй буьйцу вай. والقرآن المجيد. Сийлахь долчу Къуръанора боху Дала. Ай Дала Къуръанца дуй биъна. والقرآن الحكيم, Ал-Ясин чохь биъна, хӀокхахьа муьлхха меттигахь, цхьа шинна суратехь доцучу меттигехьа, Алиф, Лам, Мим, я Алиф, Лам, Ро аьлла муьлхха дуьйцучу хенахьа, Къуръанах лаьцна дӀа а долу Дала и сураташ. Сийлахь долчу Къуръанора боху Дала. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم. Иштта цецбевли муьлш бу уьш? Шен хьалха деана аят доцуш долу Къуръан дӀадолучу хьан, уьш цецбевли аьлча Дала, и цецбуьйлуш берш муьлш бу вайна хаьа дера. Макке керстана, иштта вайн деана хила долу бусалба дин тӀе ца лаца, тӀелаца ца лууш берш а цецбевла, أن جاءهم منذر منهم. Царах шайх хьаваьлла а волуш, шаьш лелош хила болчу новкъара юха ца болахь, шаьш летош хила долу къа цара Ӏад ца дитахь, и шайн лар тӀера, и шаьш дӀакхоьхьуш йолу лар тӀехь Ӏеш дӀагӀахьа, и жоьжахати чу гӀур буй царна хоуьйтуш, царна жоьжахатица кхаъ боккхуш верг шайх хьаваьлла а волуш и варна цецбевла уьш боху. فقال الكافرون هذا شيء عجيب. Царах ца тешаш болчара элира бу хӀара инзаре бох бу аьлла. Тамашийна бох бу хӀара, инзаре бох бу аьлла. Ая, вай дӀадаханчу цхьа ши-кхо рузбан хьалха дийца а дийцина, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша дохьуш хилларг бакъ хилар тӀечӀагӀдеш, цуьнга Дала гучудахийтина хила долу муӀжизаташ дийцина-кх вай. Ая, кхечаьрга шайн дахарехьа цкъа а далур доцуш долу хӀумаш. Масалан, хинех беркат даьлла, цу хин пхьегӀанчу кийгаш дихкинчохь хи сов долуш, иштта кхечу дуккха хьадисашкахь да а деана вайна, яаман жебар сагӀа дуьйцуш хезна вайна, яамах цхьана-шина стаг юуш йолу яамо дина эскаро, и цо элчанах беркатнах бахьана даьлла йиъна хилар. Амма иштта тамашийна бох, и элча хилар чӀагӀдийр долчарехь ду, хӀинццалц керстаналлехь хьабаьхкина хила болу, цӀуьйш Ӏибадат деш хила долу дерриге а доккха къам, и Ӏаьрби боцуш цуьнан гондахь берш. И шен Къуръан, сийлахь долу Къуръан доьссинчул тӀаьхьа царах хилла болу хийцамаш. Нисса 23 шо даларе хьалха. ХӀинццалца 40 шаре дӀадоьдура бах церан девнаш. УьстагӀа къовсий, эмкал къовсий. Ица нах ахь сан эмкал човхор яра, я ахь сан ненавешин эмкал юьйр яра элий, цу тӀера дӀадоладелла девнаш 40 шаре долий. Айя, и дов дӀадоладелча хьан дуьнен чу ваьлла хила волу стаг, иза и цхьа леш, цуьнан кӀант цигахь валар хуьлуш, цуьнан кӀентан кӀант цигахь валар хуьлуш, цуьнан дов хьала вахьа маца даьлла ца хаьа цунна, амма шайн тайпанаш юкъахьа вовшийн кураллаш, вовшийн шаьш лакхара хетаро, вовшийн ца башаро, цара юкъахь девлийтина долу девнаш 40 шаре иштта кхин дӀа а доьлхуш хила долу къам ма, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ша сийлахь долу Къуръанора дуй ма буу шуна аьлла, иза Къуръан бахьанехьа, и ша вовшийн вежарий хилла, 23 шо далий дӀахӀиттара, ша иза а бара инзаре бох. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла-кх ша шу гӀиллакхаш дузаваийтинера ша олуш хилла-кх цо. ГӀиллакхаш иза Ӏарбошкахьа цу заманахь цхьадерш хилла а цаьргахь, амма цаьргахь доцуш хилла долу гӀиллакхаш, цаьргахьа деш долуш долу гӀиллакхаш кхин хаза деш, элча ваийтина бахьана долуш, баккхий хийцамаш, дин къам хуьйцуш, хӀинццалц иза агӀор боьцуш берш, юханехьа 23 шо даьлла бӀосне агӀор безара, цхьа доккха хӀума да а деана, цхьа сийлахь хӀума да а деана хийцам хилла царна. Элча валале хьалха а, вайна ма-хаъара, гӀиллакхаш хилла цаьргахь. Масалан, Макке зударий элча волчу ийман дилла баьхкинчу хенахьа, царехь ХӀинда а хилла, цо иштта хӀара тӀелаца, хӀара тӀелаца, хӀара тӀелаца бохуш цара дуьйцучу хенахьа, аша зина а дийр дац алий тӀелаца аьлла-кх цуьнга элчано цаьрга. Иза ХӀиндо, цӀуьйшна Ӏибадат деш йолу зуда ю иза, элчан деваша а вевина, цуьнан кийра бах баьккхина Ӏийна йолу зуда, оьзда стаго зина а до тӀаккха аьлла цо. Оьзда стаго лай йоцуш йолу зудчо зина а дийр дац боху, и гӀиллакх, и зина а ца дар, зударша шайн сий лардара цу хенахь дуьйна хьадогӀуш хилла церан. Амма бусалба дин дарца и шегахь долуш долу гӀиллакхаш кхин чӀогӀа хаза деш, кхин чӀогӀа чӀагӀдеш, кхин чӀогӀа церан и гӀиллакх лелош берш, нахана юкъахь айа а ойуш дӀахӀоьттира боху. Масалан, царах масал дало Ӏеламчу наха. Цхьана дийнахь Абу Бакар Ӏумарна юккъахьа дар-дацар, эр ду-кх, цхьа гӀам-гӀим, цхьа дош даши даьлла хӀума хиллачу хенахьа, шиъ и вовшийн къинтӀера даккха сихвелла хилла волу и шиъ, вовшийн цӀахь ца карийча, Абу Бакар веара боху элчан тӀе. Иштта Ӏумар бин Хаттабица царна цхьа гӀам-гӀим хиллера шайн, ша хӀун дийр дара аьлла. И Абу Бакар волчу цӀа ваханчу хенахь, и цӀахь ца карийна, и Ӏумар юха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀевеана хилла, бухахь Абу Бакар цуьнан гира боху, элча гира боху. Амма Ӏумар гучуваьллачу хенахь элчан юьхь хийцаелира боху, чӀогӀа оьгӀазвахара боху. И элча иза Ӏумарна гучуваьлча, оьгӀазвахана гина волчу Абу Бакарса: «ХӀей Делан элча, ас сов, со вара хьуна сов ваьлларг цигахь, ай дойнехь сов ваьлларг со вара, ас сов зулам ас динера хьуна», бохуш, и цуьнан оьгӀазло дӀаяккхаьча, шена тӀелацара цо и боху. Амма элчано элира боху Ӏумаре: «Аша сан накъост Ӏадуьтур варий теша? Аша массара со харц ву аьллачу хенахь, хьо бакъ ваьлларг хӀара вара-кх шена, хӀара Ӏадуьтуш», элира боху. Цул тӀаьхьа иза оцунахьа Абу Бакре хьокъехь цхьаммо цхьа а гӀо дош я цхьа а гӀо боху ца бийра боху. Массара и цуьнан элчан деш хилла долу сий лардан долийра цуьнан боху. Кхин чӀогӀа. Я масалан, Сулхьу Хьудайбия олу-кх элча волу заманчохь бусалбачара, керстачара цхьа барт бина, вай вовшийн дойур дац, аша шех хьавеанарг юха тхуна хьалур ву, тхоьх шуьга дӀаваханарг аша хьалур ву боху, цхьа дуккха берташ бу-кх цигахь бина, Сулхьул Хьудайбия олу цунах. И барт Макке керстачара и барт боха а бина, элча эскар царний Макка тӀе ваханчу хенахьа, и дуьхьал веанера боху Абу Суфьян. Керста ву иза. Иштта и дукха эскар хӀо ара, доккха эскар до ара, доккха эскар лата ца латийта, вовшийн цӀий ца Ӏанадайта хӀун дийр дара те аьлла, элчан эмкал тӀе а хиъна, массарна а юй хууш йолу эмкал тӀе а хиъна, цуьнан деваша Ӏаббаса иштта эскарна го туьйсуш, Абу Суфьян гира цунна боху. Хьан воллахь а, вай шиъ элчан тӀе а вахийтина, ахь цхьа барт ца бахь, хӀокхахь дукха доккха эскар ду хьуна аьлла, и шайн, и элчан эмкал тӀехьа а хаийна, и Абу Суфьян элчан тӀе вуьгуш вара цара боху, Ӏаббас боху. Вай церан гӀиллакхаш, мел лакхара гӀиллакхаш хилар хаийтуш, цхьа ши-кхо дийцар дуьйцур ду-кх вай. Юкъа элчан эмкал юй хууш, эскарехь шайн цӀе гонаха гулбелла нах тидам а ца хуьлуш, цхьа чекхвийлийтара и боху. Ай, эмкал, элчан эмкал ю тӀаьхьа вогӀуш ерг, цуьнан деваша Ӏаббас ву, тӀехьа верг мила ву ца хууш, цара чекхвуьйлуш, чекхвуьйлуш, хьавоуьйтучу хенахь, Ӏумарна хиъна-кх цу тӀехьа Абу Суфьян вуй, ай, хӀокхарна уггар чӀогӀа ницкъ бинчарахь ву-кх и Абу Суфьян. Ӏумара элча волчу и ци тоьхна хилла четар тӀе Ӏумар ведар боху, гӀаш. Эмкал царний и Ӏумарел хьалха тӀекхача гӀертача Ӏаббас ведар боху. ТӀаккха Абу Суфьян веана-кх вайн тӀе, юкъара барт боха а бина вайх цхьа а тӀелаьцна хӀума а доцуш, хӀара хьавеана, хӀинца вай хӀокхуьнан корта баккхийта аьлла Ӏумарс. Ӏаббаса шеца тӀевеана вара, шеца тӀевеанчун хӀума ма дахьара бохуш, и шина цаьршинна юкъахь иштта къамел хуьлучу хенахьа, Ӏаббас элира боху: «Ай, Ӏумар, шу тайпанехь валахьара, иштта чӀогӀа вен гӀертар вацара хьо», — аьлла. Шух хьаваьлла валахьара. Аяр тхох хьаваьлла ву, хьо шайх хьаваьлларг и валахьара вен гӀертар вац аьлча, Ӏумарс элар боху: «Ӏала рислик, я Ӏаббас», аьлла. Вай нохчийн маттахь аьлча, жима юха оза, юха вала бохург ду цунах, жима юха оза, хӀей Ӏаббас. Ахь бусалба дин тӀелаьцначу хенахь, тхуна кхин чӀогӀа хазахетар дацара, шен дас Хаттабас тӀелаьцна динел хазахетар дацара шена аьлла. ХӀунда аьлча хьо бусалба дин ваьллачу дийнахьа, элчан хьо бусалба дин валарца хазахетарна, сан дас иштта дин тӀеэцча хазахетар дацара шена аьлла цо. Иццал чӀогӀа элча веш, иццал муха бара уьш бусалба дине балий, хӀинца бусалба дине бехкаш муха бу уьш? ХӀинццалц хӀокху агӀор дӀабирзина меша бусалба дино, сийлахь хир долчу Къуръано, цунах делла хир долчу беркато хийцина дин къам, иштта 1400 шарахьа хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀума хийцаш хьадогӀуш ду-кх и бусалба дин. ЦӀена и лело, цӀена и лело вай дӀадоладелча. ТӀаьххьара дуьйцу вай элча велла заман чохь. И элча велар боху цхьаммо Ӏумарс велла ма алалуш, хӀара Муса пайхамар санна, Далла дуьхьал дӀавахана, юха хьавогӀур ву и мунепикъ нах охьаата. ЮхавогӀур ву, хӀара велла аьллачун ша тур тухур ду шуна бохуша. Иштта хьалха хӀоьттинчу хенахь, элча волчу чу вахана Абу Бакарна хиира боху, и элча веллий, вайн массарна юьйцуш хаза а хеза и дийцара, и къиссат. Юха чуьра ара а ваьлла, Ӏумар охьахаа олуш хилла цо. Охьахууш ца хилла. Юха охьахаа аьлча, кхузза аьлча, охьа ца хиъначу хенахьа, Далла хастам бина, Абу Бакар къамел дан дӀаволаелла-кх. Иштта хӀинццалца элчан муьтӀахь хилла долу, элчано бохург деш хьадогӀуш хилла долу вайна хоуьйла шуна элча юкъара дӀаваьллий, амма Далла Ӏибадат деш хьавогӀуш верг, царна хоуьйла Делан дийно и лийр воцуш воций, цуьнан Ӏибадат дан дезий, царна хоуьйла. «وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين», аьлла, аят далийра бу цо боху. Дехха аят ю иза, иза аятехь Дала боху, Мухьаммад ма вац хьуна шух хьаваьлла цхьаъ бен. Шух верг, шух хьаваьлла элча ву шуна. И велчий я вийчий шу шайн динах юхакхетар дара. Шу дерриге а юхакхаьччий, аша Далла дан зен дац цунна, Дала диканца бекхам бийр болуш ву шуна, шайна тӀедеана долу хӀума шуькре а хилла, Далла хастаме дӀахӀиттинарш аьлла, аят даьссинчу хенахь, вукхарна хиира боху элча веллий. Вай стенга тӀедалош ду аьлча, иза Абу Бакри да вара боху Абу Къухьафа. Иза Абу Къухьафана бӀаьрса доцуш шайн цӀахь Ӏаш хилла хир ву-кх иза, йистехьа лаьтташ волу. Абу Къухьафас элар боху шен юьххьехь волчуьнга, и хӀун гӀовгӀанаш ю аьлла. Гондахь болчара элар боху, Делан элча дӀаваьлла-кх аьлла. Ма доккха хӀума ду-кх и, ма доккха хӀума ду, элар боху Абу Къухьафас. ТӀаккха цуьнан метта хӀоьттинарг мила ву тӀаккха, элар боху. Цуьнан метта хӀоьттинарг хьан кӀант Абу Бакар ву, элар боху гондахь волчо, юххехь волчо. Ма тамашийна боху бу и. Тайпанаш дагардан волавелара и боху. ХӀара тайпа реза ду тӀаккха шен кӀант хӀотта. Важа тайпа реза ду тӀаккха шен кӀант хӀотта бохуша, хӀинццалц бусалба дине хьалха. Цхьа хӀокху дуьне дерг шайна дӀаделча реза хир долу тайпанаша шайх воцуш хилла волу Абу Бакар, церан уггар юххерчуьра элчан тӀаьхье хила еза аьлла хетар ма дарий вайна, хьалхара наха паччахьалла, олалла цуьнга дӀадала деза аьлла хетар дара-кх вайна. Амма хьан кӀант Абу Бакр деана аьлча, хӀара реза ду хӀара тайпа, важа тайпа реза ду бохуш, хеттарш дан волавелла боху, ма тамашийна боху бу и. Тамашийна боху бу и, вай хӀинццалц доллуш дерг цо хийца ца хийцина, амма бусалба дино кхойкхуш долу хӀума, цхьа а стаг вукхул сов ваьлла ма вац шуна, цул тоьлуш ма вац шуна, Делах кхерар цуьнан сов дацахь. Делах кхерар сов дуй стаг, и вукхул тоьлуш ву-кх. Дуьнен чохь ву иза, эхартахь ву иза, цундела и сийлахь долу Къуръано Дала дуй бина, тамашийна хӀума ду шуна, и шайх хьаваьлла хилла, и элча вара, шайх хьаваьлла а волуш, и бахара, вай тамашийна боху бина, вай и тамашийна бохурна тӀаьхьа а хӀоьттина, цӀена бусалба дино боху хӀун ду хьаьжна, цӀена и гӀиллакхаш хьа а лаьцна, вай дӀахӀиттахьа, вай цец долуш, вай тамашийна а хеташ, вай инзаре а хетар долуш, хьалхуьйцур ду вай Дала, хӀунда аьлча Дала ша цхьанний къоман хьалхуьйцуш вац, цара шайн хьал хийццалц аьлла вайга, Дала диканиг хезча, пайда эцарехь дойла вай, والحمد لله رب العالمين.